Ok, auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. N ko hani bii niŋ Qur'aanoo fele n bi taa kaŋ, insha Allah. N be looriŋ muŋ to le, n be aaya 169, n be wutu la wo le to bii. Qur'aanoo moyi a ka miŋ fo n ye, Qur'aanoo hani bii a be danteeroo ke kaŋ n ye, a be tandiroo ke kaŋ n ye, a be koyindiroo ke kaŋ. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam la waatoo keloo doolu keta nuŋ miŋ keta Badiri ti ka naa Uhud. Badiri de gaɲee keta jee kendeke, misilimoolu la liimaaniyaa kendewo kaŋ. Bari Uhud moo doolu kafuta keloo kono, wolu biriŋ i ye Badiri keloo la tinee domo, wolu liimaaniyaa maŋ faa wolu kono baake, wolu ye a miira keloo mu naafulu ɲinindiŋo le ti. A ka munta ko mercenaires ka ke ɲaamiŋ. Bari kuwo naata kunna faliŋ, ndeysaan, a naata toora baa naati misilimoolu kaŋ, mooyaa to tooroo loŋ, bari Ala la kiitiyo to londi baa le bi jee. Kaatu minnu dankeneyaata tooɲaa tooɲaa ɲaa, a te i bondi, i ye i londi kara la, minnu ye a loŋ ko i sondomoo hani bii wisiwaasoo bi jee ka duniyaa ɲiniŋ, wolu fanaŋ naata loo i faŋo le. Bituŋ minnu mu naafiki kumbaalu ti, wolu niŋ a muumee bee naata seyi Madiina le. Wolu maŋ naa keloo faŋo batu, wolu taata, ka a je ko moo kendoolu, teema kundankoolu, aniŋ minnu maŋ beteyaa, i bee naata bo ɲoŋ kono. Ka a je ko ɲiŋ kamma la niŋ moolu kafuta ɲoŋ na doroŋ, janniŋ i be moolu bee kiiti la kiiti kiliŋo la, moolu bondi ɲoŋ to, a buka ke noo. Janniŋ i be moolu bee neŋ na, Ala maŋ tanka la nendiroo la, a loŋ jumaa le ye kuwo ke moolu kono. Janniŋ i be moolu bee jayi la, a loŋ jumaa le ye jayi kuwo ke moolu kono. Wo le ye a tinna Qur'aanoo naata a ko n ye ko, a ko, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. A ko nene kana ɲiŋ miira, kaatu fi'lul mudari Araabu kaŋo to, wo loŋ present continuous tense walla present tense, niŋ i ye a bambandi, kaatu siifaa fula le bi jee a ka bambaŋ ɲaamiŋ, wo loŋ fi'lul mudari al muakkad al mushaddada al thaqila, nunu thaqila, aniŋ miŋ i ka a bambandi a ka feeyaa. Muŋ ne ye a tinna wo ka ke? Ɲiŋ kamma la ite maarii be kumoo miŋ fo kaŋ, a ka bo bii le a ye taa sooma, kiliŋ. Fulanjaŋo, a kumoo kotoo mu miŋ ne ti, ka kibaaroo ɲiŋ bambandi, walla fatandiroo, walla yaamaroo. Sabanjaŋo mu miŋ ti, wo loŋ moo wo moo i ka diyaamu a ye, a daa be wo yaamaroo kono le, wo te wo fatandiroo. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, ولا تحسبن, ali nene kana ɲiŋ miira, ka bo saayiŋ ka taa sooma. Jumaa la, ko moolu, الذين, moolu miŋ ali ka ka le konte, ali la miiroo kono, قتلوا, i ye minnu faa, wo loŋ muŋ ti i taata jihaadoo ke, imma i taata senoo le ke agricole to ka yiroolu fii, Ala maŋ tanka la saayaa ke, yiroo boyita a kaŋ a faata. Wo bee mu jihaadoo le ti, a taata keloo ke Ala la siloo kaŋ, Ala la diinoo jawoolu ye a faa, a taata londi ɲinoo la, saayaa ye a tarandi jee, musoo be wuluu kaŋ a faata, moo be dookuu kendoo la a faata, wolu bee mu jihaadoolu le ti, bari jihaadoo be alhaaloo miŋ to, contexte, a siyaq, wo loŋ jihaadoo miŋ faŋo ka taama wo la keloo kono. A be wo le dantee kaŋ, bari jihaadoo fasoŋo siyaata le. Wo le ye a tinna a ko n kana wolu moolu konte ko, wo loŋ muŋ ti Ala la siloo kaŋ, Ala la siloo fanoo te le, a maŋ ke faŋo dammaa ti. Kuu kendoo bee mu Ala la siloo le ti, maadaama i be a ke kaŋ Ala le kamma. A ko n ye أمواتا, ali kana i konte ko fuureelu lemu, i faata kenseŋke le. Wo le ye a tinna amwaatoo, Qur'aanoo ye a naati miŋ bi taa fo siiɲaa naani, siiɲaa kiliŋ a ye al amwaatoo ki jee, al amwaatu wal ahya. Niŋ i ye a moyi amwaatu, wo loŋ feŋo miŋ ye a loŋ ko a te jee muumee ke nuŋ, a naata soto, a naata tumbuŋ, niyo te wo la muumee ke. Daliiloo mu muŋ ne ti, Suratul Baqara ko i ye ko, كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا, ali te jee nuŋ. فأحياكم, a naata ali balundi. Wo le ye a tinna amwaatoo, foloo to moolu ka miŋ miira, minnu maŋ duŋ diinoo kono, ko hadamadiŋo faata, a janjanta bankoo kono, a banta, a te wuli la koteŋ. Hani i ka wo fo loo le ma, walla nee, walla dokoo, walla i te wo fo la noo moo ma. Wo le ye a tinna a ko n ye ko أمواتا, feŋolu ti miŋ faata kenseŋke teŋ. Kodi, a ko n ye ko بل, a ye idraaboo ke, wo loŋ a ye kuma foloo tiɲaa le, i ka ɲiŋ ne kili an article of restriction. A ko i ko hani i ye miŋ fo a tiɲaata tooɲaa teŋ, a ye a abrogate le, a ye a tumbundi. A ko i ye ko أحياء بمعنى هم أحياء. A ka munta ko mubtada'o le be maaboriŋ jee. I ka wo le kili a noun in apposition. A ye feŋ ne maabo jee, ismul mubtada, هم, bari a ye a maabo muŋ ne kamma la, ka a tandi la ko a be kerekereriŋ ne jumaalu loŋ wolu ti. A ko هم, baawo i ye a loŋ ne, a ko هم, kaatu a ko i le ko kana a fo. ولا تحسبن, kana a konte, a ko هم, a ye wo maabo, a ko أحياء, i be baluuriŋ ne, عند ربهم, i maarii yaa buuɲaa kono, a ko يرزقون, i be harijee. A be harijee kaŋ doroŋ, يرزقون, i be harijee dii ke la, Harijee fasoŋo miŋ ka dii i la, ntolu te wo loŋ na noo, fo i ka benda kinoo le domo, fo i ka pomoo le domo, fo i be nii tenkuŋo le kono baŋ, bari niŋ a londa ko i be harijee kaŋ, niŋ i ye a moyi harijee, feŋ wo feŋ ka harijee domo doroŋ a be baluuriŋ. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko n ye ko, a ko n ye ko, baada bismillahi rahmani rahim, a ko, وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. A ko, كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. Woto i ye a moyi harijee moo wo moo be a domo la i be baluuriŋ. Wo le ye a tinna a ko n ye ko يرزقون, i be harijendi kaŋ. A ko فرحين, i be kontaaniriŋ, kontaanoo fanaŋ niilamaa feŋo le ka kontaanoo soto. Feŋo miŋ be tara baluuriŋ, a buka kontaani noo. Wo le ye a tinna a ko n ye فرحين, i be kontaaniriŋ. N na kontaanoo kotoo fo le, Qur'aanoo ye fasoŋ saba le naati. A ko, إن الله لا يحب الفرحين. Wo lemu kontaanoo miŋ i ye kuu jawoo ke i ka kontaani. Kontaani fulanjaŋo wo lemu ite duɲata ko i be miŋ to, wo lemu tooɲaa ti. Wo le ye a tinna كل حزب بما لديهم فرحون. Sabanjaŋo mu miŋ ti, wo lemu muŋ ti kontaanoo tooɲaa tooɲaa. Niŋ i ko moo ye ko, i ko i taa dalasi miliyoŋ 1 i ye wo le gaɲee a kii ye naŋ ne. Kontaanoo le ka taa sondomoo kono. Wo le ye a tinna a ko i ye ko jaŋ فرحين, moolu miŋ faata Ala la siloo kaŋ, i niyolu taata, a ko i be kontaaniriŋ, darajaatoo le ka faa, بما آتاهم الله, Ala ye miŋ dii i la. Ala ye miŋ naati i ye harijee la, a ko من فضله, a la fisamanteyaa la, a la lafaaroo la, a ko ويستبشرون, i be kontaaniriŋ fanaŋ. A naata a konti jaŋ الفرح والبشارة. Miŋ ye fata, kumoo juubee de. Ko Qur'aanoo juubee a ye kumoo naati ɲaamiŋ, فرحين ko kontaanoo. Niŋ i ye a moyi فرح يفرح فرحا, kontaanoo miŋ feŋo naata i buloo kono, i be kontaaniriŋ a la. I ye so mobile kutoo la, a dunta i buloo kono, فارح, i be kontaaniriŋ. الاستبشار, wo lemu kontaanoo ti miŋ, i ko miŋ be dii la i la a maŋ naa foloo. وبشر المؤمنين. أرسلناك يا أيها النبي، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا, kibaari diimaa dii a bi naa le. Woto bashara mu muŋ ne ti, kibaari diimaa miŋ bi naa. Wo le ye a tinna Isa ko ɲaadii, ومبشرا برسول يأتي من بعدي, a maŋ naa kono. Ɲiŋ kitaaboo lemu, ate le faŋo mu teacher ti. I ye feŋ wo feŋ a si i karandi a la. I mean, very simple. Ɲiŋ ne mu i fatoo ti, kontaanoo miŋ be keriŋ sa, aniŋ kontaanoo, wo le ye a tinna i kotoolu te ke la noo, i safeeroolu maŋ kiliŋ, woto i kotoolu fo fata la. Ɲiŋ doŋo be i bulu le, ɲiŋ doŋo maŋ naa foloo. Promise. Promisoo miŋ be kontaanoo naata a maŋ naa. A ko n ye ko, ويستبشرون, i be kontaaniriŋ muŋ na, بإلحاق الذين, a ye bii naati ka a tandi ko, i la kontaanoo be notoriŋ jumaalu le bala, بالذين, moolu bala, wo lemu i baadiŋolu miŋ tuta kooma, بالذين لم يلحقوا بهم, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ faa jihaadoo kono foloo, bari i tuta liimaaniyaa kaŋ, i be Ala la dookuwo la bundaa doo to, i maŋ faa niŋ i si futa i ma. لم ka muŋ ne ke, a ka jazmoo le ke, a ka qalboo le ke, a ka nafiyoo le ke. A ka munta ko wolu maŋ faa foloo, لم يلحقوا, i maŋ noto i ma foloo, i maŋ kuu ke miŋ be i faa la ka naa itolu tara i be kontaanoo miŋ kono. Wo ye muŋ ne tandi n na, i ye a loŋ faŋ hani arijana ŋaniya kendoo, arijana dunkeelu ka a soto ɲoo ye. Ɲiŋ diŋolu be kontaanoo kono, i be korontoriŋ, i be kontaaniriŋ minnu maŋ naa foloo, puru niŋ i naata i fanaŋ be kontaanoo miŋ tara la jaŋ. لم يلحقوا بهم, minnu maŋ futa i la, من خلفهم, minnu be i kooma, بمعنى ظرف زمان أو ظرف مكان. Miŋ be i kooma i maŋ naa foloo. خلفهم في الدنيا وخلفهم زمانا, i maŋ naa foloo. A ko ألا خوف, ko tooɲaa tooɲaa, أن lom لا naata, ka a je ko ka tawkiidoo ke, ka kibaaroo bambandi. Wo lom ألا خوف عليهم, wo lom silaŋo fasoŋo bee hani a domandiŋ ti jee. ألا خوف عليهم, minnu tambita jihaadoo kono i faata, ko silaŋ wo silaŋ te wolu kaŋ. Niŋ i ye a je hadamadiŋo be sila la, a maŋ feŋo loŋ. Niŋ i ye a je n ka sila kaburoo la, a be taŋ samba la daamiŋ, n maŋ jee le loŋ. Niŋ i ye a je n ka sila alkiyaama la, n be miŋ tara la jurumariŋ jee, n maŋ wo le loŋ. Hadamadiŋo silata feŋ wo feŋ na, a maŋ a loŋ ne. Wo le ye a tinna minnu taata i ko ألا خوف عليهم, ko minnu taata, ضمير الغائبين. Wo lom silaŋ wo silaŋ te i kaŋ jee. Kaatu muŋ noŋ, i ko Ala be يرزقون, harijee be i ye, فرحين, i be kontaaniriŋ Ala ye miŋ dii i la, ويستبشرون. Woto ɲiŋ bee mu fisamanteyaa le ti miŋ diita wolu la. Woto silaŋ ti jee, moo kana sila, a ka munta ko arijana dunkeelu faŋo, i be dookuu kende baa la, i ka ntolu le suusundi puru n na semboo kafu ka jihaadoo ke Ala la siloo to, ɲiŋ kamma la n fanaŋ si kafu ɲiŋ kuwo kono. A ko n ye ko يستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم, ko silaŋ te i ma, ولا هم, i fanaŋ te ke la, يحزنون, niŋ i si sunoo. Kuu fula naata jaŋ. Niŋ i ye ɲiŋ kuu fuloo bee dii minnu maŋ faa foloo, minnu tuta duniyaa, i kana sila, i kana sunu. Kaatu feŋo miŋ be i bulu niŋ a taata, i ka sunu le. I ka taa daameŋ niŋ i maŋ a loŋ, i ka sila le. I ko ɲiŋ kuu fuloo bee kana a ke. I kana sila, i kana sunu. Kaatu tuma doolu bi jee ntolu duniyaa, niŋ i ye a je n ka sunu, niŋ a tara moo bota n kono miŋ ka moolu nafaa, sunoo ka naa le. Bari moo miŋ buka moolu nafaa, wala fuwaaroo, niŋ a bota jamaa jamaa duniyaa, moolu buka sunu. Kaatu i ka a fo le fuwaaroo ka a taa m bulu le, a buka a dii moo la. Bari a te a bulu. Fo nte m baa. Bari niŋ moo bota jee, moolu ka a fo miŋ ye n so, a ka i so, i ka sunu le. I maŋ sunu kendiŋo la kuwo kamma de. I foota miŋ na, a ka miŋ dii, wo le ye i sunu. Moo ka maa teŋ ne. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, عليهم ولا هم يحزنون, i kana sunu. كلمة الحزن, sunoo, kuliyaa loŋ miŋ ka laa sondomoo kaŋ, i lafita miŋ na, i foota a la. Wo le ye a tinna Araabu kaŋo to hazanatu, wo lemu tuŋo ti. Tuŋo duŋ kuliyaata, moo wo moo ye a ke, problemoo be i bulu. A ko يستبشرون, a juubee bashaara fula le naata. Foloo muŋ ne mu i be kontaaniriŋ moolu ma minnu maŋ naa ka naa kii la. I la kontaanoo be wolu le la kuwo to, kaatu itolu ye miŋ soto, wolu fanaŋ be wo le soto la. Kontaani fulanjaŋo mu muŋ ne ti, a ko يستبشرون بنعمة من الله. I be kontaaniriŋ neemoo la, كلمة النعمة, niŋ a naata doroŋ a ka munta ko kandoo be wo le kono. A ka munta ko isilaamoo be wo le kono. A ka munta ko jihaadoo ka faa jee, a be wo le kono. Wo le ye a tinna Ala ko, وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Bari a ye wo fo aaya jumaa le, Maida teŋ baŋ? Fo nteŋ baŋ? A ye a fo muntoo le, biriŋ a ye kinoolu la kontoo fo a ye miŋ haraam, aniŋ kinoolu miŋ a ye i dandi. A maŋ a fo wo le to baŋ? Wo le ye a tinna a ko n ye ko, يستبشرون بنعمة, neemoo la, neemoo ɲiŋ, a notota i bala le, بسبب نعمة, bii si ke noo sababiyya ti. Wo lemu neemoo saabu la, neema jumaa, a ye a naati nakira la ka a je ko, a naata في خبر مثبت, kibaaroo miŋ be tenkundiŋ a maŋ bayi, ka a je ko ɲiŋ neemoo ɲiiɲaata le, a warata, a diyaata, fo labaŋo a be nuuriŋ, مبهم, i te a loŋ na. الله أكبر. A ko بنعمة, neemoo la, wo le ye a tinna niŋ bendaŋo ye moo so, i ka a fo a ye mas, bari i buka a la dimoo kalamuta la. Bari niŋ moo fanaŋ ye kaanoo ke a neŋo to, i ka a fo a ye kaanoo kandita, bari ite maŋ kandoo nene. Bari niŋ moo fanaŋ ye liyo domo, a ka diyaa neŋo to, ite maŋ diyaa soto i neŋo to. Feŋo n ka a fo le teŋ doroŋ, bari n buka a kalamuta. Ɲiŋ neemoo fo niŋ taata jee, Alamaa Ala ye n bee ke a dundi ti. Sababoo miŋ ka i samba jee doroŋ, n be wo le kata la. A ko n ye ko من الله, a neemoo maŋ bo moo yaa, a bota Ala le yaa, وفضل, aniŋ lafaaroo. Ala niŋ i ye kuu kiliŋ ke a ye, a ka a ke keme le ti. Niŋ a konte mooyaa to, a ka siyaa le. Wo le ye a tinna Ala سبحانه وتعالى, niŋ i te Ala la kuwo kamma la, i ye dalasi 5 dii moo soolariŋo la. Kana i ye Ala duwaa batu taa. Wo dalasi luuloo, a siiɲaa luulu, i bi taa wo le tara la i ɲaato. I ye kuu wo kuu ke Ala ye, a ka a lafaa le. Kaatu Ala la waroo, aniŋ a la buuɲaa, aniŋ a la mansayaa la waroo, wo tambita le, a ye miŋ ke a ye, a ye i joo wo ɲoŋo la. Hani ntolu faŋo la mooyaa kono, buusuwalu. Niŋ i ye i la motoo kuu, buusuwalu, niŋ i be a dii la i la, i ka kuu le ke i ye de. Niŋ i ye i la motoo kuu fo a ɲiiɲaata, niŋ i ko 50 dalasi, i ka 75 le dii i la. Bari puru i ye i ɲaa biti ka 75 dii waati kiliŋ, i buka wo ke. Niŋ i ye i la motoo kuu le ka. Duŋ fanaŋ, niŋ i ye itolu taa, i ye i ŋorooti, i ye i barama, i baloo la, i buka jusuboo de, bari i la motoo koroosi baŋ siloo kaŋ. I be i samba la ko. A ko n ye ko يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله, ko Ala de tooɲaa tooɲaa, لا يضيع أجر المؤمنين, dankeneyaa moolu la joo, i la dookuwo joo, wo le ye a tinna a ye i kili mu'minin. I misilimeyaata, i dankeneyaata, i ye a la baaroo. A ko a te a yebeyebe la, bi ma'ana, a te ke la dookuu ti miŋ nafaa te a la. A be a joo la le, kaatu wo dookuu a ye a ke wo le kamma puru ka i joo, a maŋ soola i la dookuwo la, bari a ye ite maarii le sasi puru i si i faŋ nafaa. Duŋ i ye a je Ala ka n karandi kuu baalu la jaŋ. Hadamadiŋo ye kodoo miŋ suuɲaa, a ka a pati ɲaamiŋ, aniŋ a ye salari kodoo miŋ muta, i domoɲaa buka kiliŋ. Salari kotoo, niŋ dindiŋolu ko a ye ko 5 dalasi baaba mbuuroo, a ka kalipee bee yele le, a ye kodoo bee konte ko a ye naa murundi. Bari a ye miŋ suuɲaa, hani niŋ i ko a ye mbuuroo 5 dalasi, a si 100 dii i la. Woto moo ye taroo bo muŋ to, wo diyaata le, a maŋ ɲaŋ na yebeyebe. Ala ka n karandi wo le la puru duniyaa, niŋ a ka tanka feŋolu bondi n faŋo le, a domoo ka diyaa le. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, الذين, itolu le mu moolu ti, wo keta badaloo ti, Wala a ko n ye istajabu lillahi, minnu ye danku Ala la kiliroo la aniŋ a la yaamaroo. Al istijaba, ajaba, niŋ i ko yujibu, niŋ i ko ajaba yujibu ijabatan, a la too mu muŋ ne ti, al ismu jabatu. Wo lemu ka i danku, a bota jawboo le bala, ka feŋo kuntu. Wa samuda alladhina jabu sakhra bil wadi. Kaatu niŋ i ye a je ko kaari ye i danku, ite biriŋ i ye i kili, i ye i la kuwo kuntu le, i taata moo danku. Woto i ye kunturoo le ke. Wo le ye a tinna a ko i ye ko, ay istajabu, wo lemu muŋ ti, i ye duuru kotoo ke, bi ma'ana talaboo, niŋ i ko istaf'ala, bi ma'ana i faŋolu le ye i faŋo samba. At-ta'thiru dhati bil hadath. Biriŋ i ye i kili doroŋ, i faŋolu le wulita ka taa Ala la dankuroo jaabi. Istajabu, i ye dankuroo ke lillahi, bi ma'ana li nida'i Allahi, Ala la kiliroo la, wa li rasulillahi, Ala la kiilaa la. Wo le ye a tinna lillahi naata ka koyindiroo ke laamu tabyin, i ye danku jumaa la, maf'uliyya ghayra multabisa bil fa'iliyya. Ka a tandi la ko dankuroo keta jumaa le kaŋ, laamoo naata ka a koyindi la, wo lemu lillahi, Ala la kiliroo la. A ko n ye wa rasuli aniŋ kiilaa, kaatu li anna rasulu mursalun min Allah, Ala le ye a kii. Niŋ i ye danku a la, i ye danku Ala la. Fo nte baŋ. A juubee baŋ, i ye danku Ala la, i ye danku kiilaa la. Wo darajoo cikata baake le de. Kaatu biriŋ i ye danku kiilaa la doroŋ, i ye danku Ala la. A ko n ye min ba'di ma, tumoo miŋ asabahumul qarhu, tumoo miŋ dimoo, keloo dimoo ye i soto, al qarhu, wo lemu al jiraha, baramoo ti. Tumoo miŋ i baramata, wo lemu muŋ ti, kaatu biriŋ Uhudu keloo keta, kuwo kunna falinta, musilime jamaa ye bori le, ali be sele kaŋ konkoo to, i be bori kaŋ, kiilaa be kooma, be kili kaŋ ali naa. Bari keloo silaŋo kamma la, kaatu yaamari soosoo keta, kuwolu kunna falinta, moolu bi taa la, i maŋ kiliroo moyi. Bari Qur'aanoo meŋ a ka naa danteeroo ke ɲaamiŋ. A ko n ye ko istajabu lillahi wa rasuli min ba'di ma, tumoo miŋ koolaa, asabahumul qarhu, dimoo ye i maa waatoo miŋ na, wo lemu muŋ ti, a ye dimoo fayi, a kotoo mu miŋ ti alhazima, gaɲee. Kaatu niŋ i ye a moyi i ye i gaɲee, alqarhu Araabu kaŋo to, niŋ i ko alqarahatu, wo lemu kiliŋo ti, alqarhu wo lemu jam'oo ti, wala aqrahun, wala quruhun, wo lemu dimoo ti. Bari niŋ i ko alqurhu, wo lemu alamul jurh. Niŋ i ko alqarh, wo lemu dimoo faŋo ti. Niŋ i ko alqurhu, wo lemu dimoo faŋo la dimoo ti. I ye a loŋ maadiyo doo bi jee a ka dimi, doo buka dimi. Niŋ i ko Araabu kaŋo to ma'ul qarah, wo lemu jiyo miŋ seneyaata wec, i maŋ feŋ kafu jee. Niŋ i ko alqarah, wo lemu gaadinoo ti, yiroo te daamiŋ, buŋo ti jee. Niŋ i ko alqariha, wo lemu hadamadiŋo a ye feŋo miŋ bondi, a lasiloo mu miŋ ti, niŋ i ye koloŋo sii, i ka jii foloo miŋ bondi, i ka wo le too kili alqariha. Wo le ye a tinna niŋ i ko fulanun, kaari de, niŋ i ko hamidatul qariha, wo lemu wo maarii a la londoo sabatita le, a la kuwolu bee sabatita le. Niŋ i ko iqtirahul kalam, wo lemu irtijalul kalam, ka diyaamoo tariyandi, i ka a kili iqtirah. Niŋ i ko almuqtarah, wo lemu proposal, i ye kuwo miŋ bondi, miiroo ye a landi, moolu koto ɲiŋ kamma la i si a karaŋ. A ka miŋ tandi n na jaŋ, wo lemu koleyaa miŋ boyita misilime kundaa kaŋ. Wo koleyaa bee koolaa, kiilaa ye i kili, Ala ye i kili, i taata i danku i la, i maŋ dimoo je koteŋ. Woto hadamadiŋo niŋ i be dookuwo la Ala ye, kuu wo kuu ye i tara jee, wo kana a tinna niŋ i ka muruŋ ka taa dookuwo ke Ala ye, kana a fo n te taa. Taa doroŋ, kaatu Ala ye i jarabi le. Niŋ i murunta, i gaɲeta, niŋ i maŋ muruŋ, a ye i konte gurubu doo kono. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, asabahumul qarhu lilladhina ahsanu. A ko lilladhina, a be moolu ye, ahsanu, minnu ye ɲiiɲandiroo ke i la baaroo la, jumaa lemu wo ti, istajabu lillahi wa lirrasul. A ko wo moolu, a ko minnu ye ɲiiɲandiroo ke, al ihsan kotoo mu muŋ ne ti, i ye kuwo ɲiiɲandi fo labaŋo, i ka Ala dammaa le je i la baaroo kono, i buka i faŋo je, i buka baaroo je. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala a ko, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, dhawil qurba. Fo nte. So ihsanoo kotoo mu miŋ ti, ate kuwo bee ka a ke Ala le kamma, i ka moo bondi jee le, i ka i faŋo bondi jee. Wo le ye a tinna a ko lilladhina, a be moolu ye, ahsanu, minnu ye ɲiiɲandiroo ke, a maŋ a fo i ye baaroo miŋ ɲiiɲandi, ka a je ko al ihsan, i la baaroo, aniŋ i la ŋaniyoo, aniŋ i ye a ke miŋ kamma. A ko i ye ko, ahsanu, minnu ye ɲiiɲandiroo ke, minhum, ka bo i kono, min keta muŋ ti, bayaniya, ka a koyindi. Minhum, jumaa ɲolu kono, min alladhina istajabu lillahi war rasul. Dankeneyaa moolu, a ka a fo, wa anna Allaha la yudi'u ajra al mu'minin. A ko i ye ko minhum, wattaqaw, i ye i faŋ tanka Ala la yaamari soosoo la. Wattaqaw, i ye Ala la yaamaroo ke, wattaqaw, i ye yaamaroo ke ko i ye i bula i la ɲaamiŋ. Al wiqaya, wo lemu tankoo ti. Puru i kana yaamari soosoo ke, aniŋ i ye i faŋo kele ka yaamaroo ke. Wo le ye a tinna wiqaya kotoo mu prevention le ti. Ɲiŋ kuu fuloo lemu. Niŋ i ko kaari ye a faŋ tanka, n na misaaloo dii. I ko n na sankee ke n na laaraŋo to Gambia, kaawu kuubaa le mu ɲiŋ ti, Lamin, wo nte baŋ? I ye sankee dii n na, i ko sankee a ka suusuulaa bayi de. I ye i faŋ tanka kiliŋ. Bari kuu kiliŋ ne bi jee balanta ka a ke, suusuulaa be duŋ na sankee kono le. Jii nooriŋo, ite faŋo la buŋo kooma jii nooriŋo bi jee. Suusuulaa kuluu dulaa, ite maŋ wo dedaa baŋ? I taata suusuulaa sankee dedaa wo ye. Wo le ye a tinna tankoo te taa noo, malaria fo a se n faa. Ala, niŋ i ye i faŋ tanka, i kana a la yaamaroo soosoo. I ka a kata le i ye a la yaamaroo. Ntolu fanaŋ niŋ ŋa sankee siti, suusuulaa ka baluu daamiŋ na, wo fanaŋ ti ɲaa. Ɲiŋ kamma la n se tanka malaria. Ala fanaŋ kumoo moyi. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, ahsanu wattaqaw, i ye i faŋ tanka, a ko a kotoo mu muŋ ne ti, ajrun azimun lilladhina ahsanu minhum wattaqaw. Ɲiŋ ne mu a sunkuroo ti, Qur'aanoo ka kuma teŋ. Bari niŋ i ye a je a kumata teŋ, londi baa le bi jee balaaga la bundaa to. Niŋ i ye a je a ye takdiimoo ke jaarin wa majruuroo la, ka a je ko wo moolu dammaa le kerekereta ka ɲiŋ soto. Wo le mu jumaa ti? Lilladhina, wo le mu muŋ ti, istajabu li rabbihim. A ye takdiimoo ke muŋ na, jaarin wa majruur, a ye ismul mawsuuloo laa jee. Ahsanu, a ye silatul mawsuuloo dii a la, relative pronoun. Bari a ka a fo i ye le ko, moo wo moo dunta ɲiŋ pronounoo kono, ɲiŋ mawsuuloo kono, i fanaŋ be ɲiŋ joobaa soto la le. A ko ajrun, joo le be wo ye, azimun, joo miŋ be warariŋ. Niŋ Qur'aanoo ye joo mankutu azimun, a ka tambi duniyaa la le. Kaatu a ko azimun, Ala faŋo la mankutoo azimun teŋ baŋ? Woto niŋ a ye joo mankutu azimun, wo joo tambita duniyaa la le. A be ke la joo jumaa le ti? Hani alkiyaama joo warata ka tambi joo kenseŋolu ti teŋ. I ye Ala je le a ka diyaamu Qur'aanoo kono ɲaamiŋ. N na loo jee kodi. A ko n ye ko alladhina, itolu le mu moolu ti, qala lahumu nnasu, moolu ko i ye ko, a juubee de. Alladhina, moolu miŋ, qala lahumu nnasu, moolu ko i ye ko, annasu naata siiɲaa fula. A bee safeeri ɲaa kiliŋ, bari i kotoo maŋ kiliŋ. Qala lahumu nnasu, moolu ko i ye ko. Foloo foloo, a ko n ye alladhina ismul mawsul, wo le mu jumaa ti? Dankeneyaa moolu, alladhina istajabu li rabbihim. Qala lahumu nnasu, moolu ko i ye ko, nasu jumaa? Wo le mu naafikoolu le ye a fo i ye Madina. Wo le mu muŋ ti? Anna nnasa, ko, inna nnasa, ko moolu de, i ye inna naati tawkidan, kaatu qala le naata. Biriŋ qala naata doroŋ inna le bi naa, anna te naa. Ba'da al-qawl. A ko inna nnasa tawkidul khabar. A ko moolu ko i ye ko, qad jama'u lakum, moolu ye i la soojaroolu bee kafuŋ kafuŋ ne, aniŋ i la feeroolu, aniŋ i la londoo, aniŋ i la jooraŋo, ali kamma. Qad jama'u, wo le mu muŋ ti, wa qala lahumu nnas, inna nnasa, ko moolu. Nasa foloo mu jumaalu le ti? Minnu ye kibaaroo dii i la Madina, wolu be ke la munaafiqiinoolu le ti. Fulanjaŋo, anna nnasa jama'u, wolu be ke la kaafiroolu le ti. I ye a kotoo je le. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, i ka ɲiŋ ne fo, kumakaŋo safeeroo kilinta bari a kotoo maŋ kiliŋ. A ko n ye ko inna nnasa, moolu de, qad jama'u, i ye tooɲaa tooɲaa, i ye kafuŋ kafuŋo ke le. Niŋ i ye a moyi i be feŋo kafuŋ kafuŋ na ɲoŋ kaŋ, a janjanta le. I ye i la soojaroolu bee kafuŋ kafuŋ, kele jooraŋolu bee, suwolu bee, feŋolu bee, i be pareeriŋ jumaa le kamma? Musilime kundaa kamma. Wo le ye a tinna moo kuruŋo tuma doo la ka kuu kendoo ke, a ka a miira a ye kuu kuruŋo le ke. Biriŋ i naata kibaaroo dii musilimoolu la, ko moolu kafuŋ kafunta ka naa ali kelendi. Wo musilimoolu ɲanta muŋ ne ke la? Wolu fanaŋ be paree la. Woto naafikoolu la kibaaroo, a keta nafaa ye musilimoolu. Wo le ye a tinna toolee ka a faŋ kaŋ kulaa le janniŋ moolu be a la kuwo loŋ na. Niŋ a taata a ye suuɲaaroo ke Senegambia, niŋ a naata, a ka a fo le, m bota Senegambia le. Niŋ poliisoolu ko moo le ye suuɲaaroo ke Senegambia, a ye a fo ite. I te a fo la poliisoolu ye, moo le duŋ ka a bota Senegambia baŋ? A ye a faŋo kaŋ kulaa janniŋ poliisoolu be a ɲininkaa. Wo le ye a tinna qad jama'u lakum, i ye kafuŋ kafuŋo ke ali ye le. Fakhshawhum, ali sila i la, kaatu niŋ i naata yaghlibunakum, i be ali gaɲe la le. Ali sila i la, kaatu a moyi i ye khashiya naati, silaŋo, i ka sila feŋo la i ye miŋ loŋ. Al khawfu, i ye sila feŋo la i maŋ miŋ loŋ. A moyi ɲiŋ kumoo moyi dankeneyaa moo ɲanta miŋ fo la, wo le ye a tinna misilime kundaa niŋ moolu naata i ko n ye ali kana ɲiŋ ke, ali te a noo la, a fo a ye taa i dahaa, nte be a noo la. Ɲiŋ feŋ noŋ miŋ be moolu nafaa la. Hame faa moolu ka wo le ke. N na hamoo kuluu a ye duŋ dulaa to, moolu maŋ duŋ daamiŋ. A ko fa zadahum imana, bi ma'ana fa zadahum khabaru nnas. Moolu la kibaaroo ye i lafaa muŋ ne la? Imanan, a ye liimaaniyaa le kafu i kaŋ, ko i be tooɲaa le kaŋ. Woto niŋ moolu bi naa i tooɲi kaŋ, Isilaamoo duŋ ye semboo dii i la ka i faŋ tanka, woto wo ɲanta i kafu la muŋ ne kaŋ? Ko wo le ye a tinna jawoo miŋ ye a loŋ ko a semboo warata i ti kuniŋ, niŋ i ye a moyi wo be moo kafuŋ kafuŋo la ko a ka naa i kelendi, woto a korita le. Taamanseeroo loŋ wo fanaŋ ti. Wo fanaŋ mu keloo la londi doo le ti. Wo le ye a tinna fa zadahum imana wa qalu, a moyi i ka miŋ fo, dankeneyaa moolu faŋ majiyo kono. I be keloo ke kaŋ Ala le. Ala duŋ ye laahidoo taa ko a be i deemaa la. Bari a juubee baŋ, Itolu hani bii liimaaniyaa, muŋ ne ye a tinna a ko فزادهم إيمانا. Wo liimaaniyaa taamanseeroo be funti la muntoo le, a ko وقالوا, i ko i daa la, i maaɲaa fanaŋ ye a tandi, i ye miŋ ne fo, i ko حسبنا الله, Ala ye ntolu wasa le. Wo le mu muŋ ti, n te sila la feŋ na fo Ala, n be ate le la dookuwo la, wo to ate le ye n kanta. I ye a je le Qur'aanoo ka a faŋo tafsir ɲaamiŋ, a ka a faŋo tawdih ɲaamiŋ. I la liimaaniyaa, a ye wo le konte jaŋ. Bari ka a fo i daa la حسبنا الله, Ala ye i bula, i ko i ye miŋ ke, i maŋ a ke, nafaa te wo la. I ka a ke i sondomoo la, i ye a bondi i suufoo la. Wo le ye a tinna ونعم الوكيل, semberaŋo, maakoyirilaŋo, a neemata, wo lemu a ɲiiɲaata. Ala ye moo wo moo maakoyi, ونعم الوكيل هو الله, wo lemu ate Ala lemu muŋ ti, ate lemu agent ti, ate lemu maakoyirilaa ti, semberaŋo miŋ ɲiiɲaata. Niŋ i sembeta a la, i buka boyi, niŋ a ye i sembentuyaa, feŋo bee ka feeyaa i ɲaa koto le. Woto n se daŋ jaŋ, inshallah. Fo bituŋ sooma n se a juubee, niŋ lanjuroo maŋ naa n se muru naŋ, inshallah. Ali ntelu ye a domandiŋ, kaatu ŋa a je, ali be montoroo juubee kaŋ ne. Kaatu niŋ suntewo siita, problème wo lemu de.